David, kronologi yang sebenarnya. Jadi pas kawinannya dia itu, gue sama Anissa lupa bawa amplop. Terus pas di depan meja, apa sih yang buat ngasih-ngasih amplop itu, gue bilang, nanti kita kasih ini aja, kasih microwave gitu kan. Dan gue lupa. Lupa tuh bahwa gue pernah punya janji pada diri gue sendiri untuk beliin David Nurbianto microwave. Sampai akhirnya dia stand up, gue jadi inget. Terus gue bilang sama dia, Fit, bener Fit, gue akan beliin lo microwave. Terus dia ngerasa kayak seakan-akan gue itu ngasih microwave setelah dia ngomong. Dia bilang, enggak usah, gue tahu kok. Enggak, bener Fit, enggak, jangan ya. Akhirnya kita saling berdebat soal microwave dikasih apa enggak gitu.